Maluk haree-na'in Televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, maka Na'i Jesus Kristu hadomi. Ohin ita hamutuk hodi fó tempu uitoan atu ita bele komprende Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir mai ita, liuliu oinsá atu ita haree moris ne'e, moris ne'ebé la para de'it iha mundu ida-ne'e, maibé moris ne'e sei iha kontinuasaun. Moris la'ós agora de'it, maibé depois de moris agora, sei iha tan moris seluk ne'ebé la iha rohan, ne'ebé Maromak sei haraik ba ema sira ne'ebé merese atu hetan. Atu haklean kona-ba ida-ne'e, ha'u sei lori ita hotu ba hamutuk rona Maromak nia liafuan ne'ebé sei haktuir husi Evanjellu São Lucas, kapítulu 20, versíkulu 27 to'o 38. Iha tempu ne'ebá, ema saduseun balu, sira ne'ebé hateten katak la iha resurreisaun, bá hasoru Jesus hodi husu ida-ne'e ba nia: Mestre, Moisés hakerek hela lia ida mai ami. Ema ruma mate karik husik hela nia feen, oan la iha, nia alin bele kaben ho feto faluk ne'e, atu bele fó oan ba nia maun. Maibé iha kedas alin maun na'in hitu. Ida uluk hola duni feto, maibé mate tiha, la husik oan ida. Alin ida be tuir nia hola fali feto faluk ne'e. Tuir nia alin ida seluk mós hola feto faluk ne'e. Maun-alin na'in hitu sira-ne'e mate hotu, la husik oan ida. Ikusliu feto faluk mós mate. Ne'e duni, iha loron resurreisaun, feto ne'e sé nia feen loos? Basá sira na'in hitu mak hola nia? Jesus lia-tun ba sira: Ema sira iha mundu rai-klaran hola malu nu'udar la'en feen. Feto sira aman-inan fó kaben. Maibé ema be soin duni atu tama duni iha mundu seluk, hodi hetan moris hi'as, ema sira-ne'e la kaben ona. Ema sei la hafolin tan sira. Tebes, sira-ne'e sei la mate tan, basá sira sai hanesan anju sira. Tan sira hetan resurreisaun, sira-ne'e Maromak nia oan loloos. Kona fali ba lia dehan katak mate sira sei moris hi'as, Moisés rasik hatudu katak ne'e lia loos iha loron nia haree ahi klobor sarsa lakan la mate. Moisés bolu Na'i Abraão nia Maromak, Isaac nia Maromak, Jacob nia Maromak. Ne'e la hateten kona-ba Maromak matebian sira-nian, maibé kona-ba Maromak ema moris sira-nian. Basá ba Maromak ema hotu moris sela. Maluk sira maka Na'i Jesus Kristu hadomi. Ema ohin loron ladún fiar kona-ba moris hi'as iha loron ikus. Ne'e realidade ne'ebé ita haree. Tanba sira la fiar kona-ba moris hi'as iha loron ikus, sira halo sira-nia an, ou uza tempu ne'ebé iha, hodi hala'o sira-nia moris hanesan moris ne'e mak agora de'it. Depois de agora, la iha tan ona moris seluk. Tan ne'e mak ita sempre rona ema dehan, ita halo kedas agora, tanba ita mate ita la halo ona. Ita rona ohin Evanjellu, ema bá hasoru Jesus Kristu atu husu tuir kona-ba moris hi'as iha loron ikus. Tanba sira-ne'e ema la fiar, ema ne'ebé la fiar kona-ba moris hi'as iha loron ikus. Sira bá aprezenta kazu ida ne'ebé ita rona ohin, katak iha feto ida nia kaben ho mane na'in hitu. I tuir ema ne'e, se karik iha moris hi'as iha loron ikus, ida ne'ebé loos mak sei sai feto ne'e nia la'en? Ida primeiru, ida segundu, ou ida ne'ebé? Tan ne'e Jesus dehan, ida ne'ebé imi ko'alia ne'e la loos. Tanba iha loron ikus, ema moris hanesan santu. Sira ne'ebé merese soi ba Maromak nia reinu, sira-nia moris hanesan anju. La'ós hanesan ema sira ne'ebé moris iha mundu. Maluk haree-na'in televizaun GMN no rona-na'in Rádiu FM Nasionál mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Ita-nia Maromak la'ós Maromak ne'ebé mate. Maibé ita-nia Maromak, Maromak ida ne'ebé ke moris. No atu hetan moris hamutuk ho Maromak, ema tenke esforsu nia an. Ema tenke fiar. Hanesan Jesus dehan, ema ne'ebé fiar ha'u, nia la mate, maibé nia moris. Ema ne'ebé tau fiar iha ha'u, maski nia mate, maibé nia sei moris fali. I fiar ida-ne'e mak lori ita atu hetan moris rohan-laek. Kuandu ita lee iha Evanjellu iha São João nian, iha ne'ebá dehan hanesan ne'e, iha loron ikus ema hotu-hotu sei moris. Balu moris hamutuk ho Maromak ba nafatin, balu moris atu hetan kastigu ba nafatin. I fiar atu hetan moris ida-ne'e, moris hamutuk ho Maromak ida-ne'e, maka kuandu ita lee iha primeira leitura, iha domingu ida-ne'e nian, haktuir iha ne'ebá oinsá iha inan ida ho nia oan mane na'in hitu, sira ne'ebé defende sira-nia fiar, maski situasaun ne'ebé sira hasoru iha ne'ebá difisil tebetebes. Ita haree iha ne'ebá, oan mane ida, nia ko'alia ba liurai ida iha momentu ne'ebá. Liurai dehan hanesan ne'e, ó nega ó-nia fiar. Nia dehan, ha'u labele nega ha'u-nia fiar. Ha'u fiar ba ida ne'ebé fó moris. Hafoin, ida seluk fali haruka dehan nega fiar. Nia dehan, ita-boot labele haruka ha'u nega ha'u-nia fiar. Maibé ha'u tenke fiar ba ida ne'ebé fó moris mai ha'u. Maski ita-boot oho ha'u, maibé ha'u fiar katak moris ida-ne'e ha'u sei hetan fali. Oan mane ida fali, ema halo nia terus la halimar. Maibé iha momentu ne'ebá nia mosu, nia dehan ba liurai, ita-boot bele hasai tiha ha'u-nia nanál, bele ko'a tiha ha'u, ko'a tiha ha'u-nia isin, maibé ha'u sei fila fali ba ida ne'ebé fó moris ha'u, nia sei halo ha'u-nia isin sira-ne'e tomak fali. I fiar ida-ne'e maka ita bele haree katak fiar iha loron ikus ne'e ema sei hetan moris. Moris ida ne'ebé hamutuk ho Maromak. Kuandu ita lee Evanjellu sira dehan hanesan ne'e, sé mak bele hamutuk ho Maromak? Ema ne'ebé hamutuk ho Maromak mak sira ne'ebé halo di'ak. Ema ne'ebé hamutuk ho Maromak mak sira halo buat ne'ebé loos. Tan ne'e kuandu ita lee iha ne'ebá, wainhira iha situasaun ne'ebé difisil, kuandu ema ne'ebé halo buat ne'ebé loos, nia defende buat ne'ebé loos, nia mate ne'e sei hetan fatin iha Maromak futar oin. Nia moris, nia defende buat ne'ebé loos, defende buat ne'ebé loos, hanesan Maromak nia hakarak. Nia halo tuir obrigasaun nu'udar ema sarani. Nia halo tuir ukun-fuan sira ne'ebé Maromak fó ba nia. Maromak kuda iha nia. Iha loron ikus nia sei hetan moris. Tan ne'e moris ne'e la'ós agora de'it. Moris ne'e la'ós remata ho mate. Maibé moris mate tiha hotu sei iha tan moris seluk ne'ebé la iha rohan, moris ne'ebé hamutuk ho Maromak. Hanesan ohin Jesus dehan iha Evanjellu katak ema ne'ebé merese soi tama iha Maromak nia kadunan mak sira ne'ebé halo buat ne'ebé loos. Sira ne'ebé hala'o sira-nia knaar ho loloos. Sira ne'ebé iha responsabilidade ba knaar sira ne'ebé sira simu. Sira halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé loos, fatin ba sira ne'e sempre iha. Tan ne'e ita buka haka'as an iha moris. Atu moris ne'e la'ós ita haree de'it loron ohin. Moris ne'e la'ós ita goza de'it loron ohin hotu-hotu ona laiha. Maibé moris agora ne'e hanesan ita investe ita-nia hahalok sira. Investe hahalok di'ak iha ne'ebé de'it. Investe moris ne'ebé loos iha ne'ebé de'it. Atu nune'e hahalok di'ak sira-ne'e bele sai sasukat ba ita, atu ita bele hetan moris ne'ebé loloos, moris ne'ebé la iha rohan, ne'ebé Maromak prepara ba ita. Tan ne'e iha ne'ebé de'it buka haka'as an atu ita sai ema di'ak. Buka haka'as an atu halo buat ne'ebé loos. Buka haka'as an atu kontribui buat ne'ebé di'ak iha ne'ebé de'it. Tan ita halo buat ne'ebé di'ak, halo buat ne'ebé loos, halo buat ne'ebé tuir Maromak nia hakarak, Maromak sempre prepara fatin ba ita hotu. Maromak sempre kria kondisaun ida ne'ebé di'ak ba ita hotu, atu haksolok ho Nia, festa ho Nia, iha fatin ne'ebé Nia iha. Iha fatin ne'ebé Nia iha, Nia haksolok, wainhira ita halo buat ne'ebé di'ak, ita mós haksolok, tanba ita bele goza Maromak nia reinu ne'ebé prepara ba ita ida-idak. Amen. Maluk haree-na'in Televizaun GMN, no rona-na'in Rádiu FM Nasionál, mak Na'i Jesus Kristu hadomi. Saida mak ita bele foti sai hanesan referénsia ba ita-nia moris iha loron hirak ne'e nia laran? Moris ne'e la'ós agora de'it. Maibé sei iha tan moris seluk ne'ebé la iha rohan, ne'ebé Maromak prepara ba ita ida-idak, konforme ita ida-idak nia moris iha mundu ida-ne'e. Ema barak ne'ebé hanoin katak moris iha loron ikus la iha, sira-ne'e maka ita haree de'it sira-nia moris, sira estraga moris arbiru de'it. Sira moris ho hanoin ida, moris agora ne'e ita goza kedas, goza la mate, goza kedas. Tanba ita mate, buat hotu ita la goza ona. Hanoin hanesan ne'e ita bele dehan hanoin ema ne'ebé beik. Hanoin ema ne'ebé la fiar Maromak. Hanoin ema ida ne'ebé nunka iha hanoin ida katak loron ikus ne'e sei iha tan moris seluk. Ema balu haree hanesan realidade agora ne'e dehan mak ne'e ona, moris mak ne'e ona, la iha tan ona moris seluk. Tan ne'e ita halo kedas. Maibé Jesus dehan hanesan ne'e: moris agora, moris ida ne'ebé ó tenke esforsu nia an hodi hala'o nia knaar ho di'ak, hodi hala'o nia moris ho di'ak, hala'o ó-nia moris sira-ne'e la'o ho di'ak. Katak ó tenke buka haka'as an hadomi ema hotu. Buka haka'as an atu halo karidade. Buka haka'as an atu lori ksolok ba ema hotu. Kuandu ita lee iha Evanjellu iha ne'ebá dehan hanesan ne'e: iha loron ikus Maromak ne'e sei fahe ita ba parte rua. Ida ba liman loos, ida ba liman karuk. Sira ne'ebé liman loos, Maromak dehan, imi hotu tama iha ha'u-nia fatin. Imi hotu mai haksolok ho ha'u iha fatin ne'ebé ha'u prepara. Tanba saida? Tanba ha'u hamrook, imi fó bee. Ha'u hamlaha, imi fó hahán. Ha'u la iha roupa, imi fó hatais. Ha'u iha kadeia, imi bá haree ha'u. Ha'u nu'udar ema la'o rai, imi simu ha'u. Hafoin sira dehan husu, Na'i, horibainhira mak ami haree Ita-Boot hanesan ne'e? Maromak hatán, buat ne'ebé imi halo ba ema ida, imi halo ba ha'u. Imi halo ba ema ida, imi halo mai ha'u. Imi merese tama iha fatin ne'ebé ha'u prepara. Ne'e hatudu katak Maromak prepara fatin ba ita hotu kuandu ita halo buat ne'ebé di'ak iha ita-nia moris. No mós iha fatin ne'ebé hanesan dehan hanesan ne'e: Imi sira sai husi ne'e. La merese tama iha ha'u-nia fatin. Tanba saida? Tanba ha'u hamrook, imi la fó bee. Ha'u hamlaha, imi la fó han. Ha'u la iha roupa, imi la fó hatais. Ha'u iha kadeia, imi la bá haree ha'u. Ha'u nu'udar ema la'o rai, imi la simu ha'u. Hafoin sira husu, iha ne'ebé mak ami haree Ita-Boot hanesan ne'e? La iha roupa, iha kadeia, ami la tau matan. I Maromak simu dehan, buat ne'ebé imi la halo ba ha'u, imi la halo mós ba ema. Buat ne'ebé imi halo aat mai ha'u, ida-ne'e hatudu mós katak imi mós halo aat ba ema. Tan ne'e Maromak prepara, kria kondisaun ida ne'ebé di'ak ba ita sira ne'ebé halo buat ne'ebé di'ak. Tan ne'e moris agora, iha ne'ebé de'it, iha família iha ne'ebé de'it, iha servisu fatin ou iha ne'ebé de'it ita moris ba. Moris hodi investe hahalok sira ne'ebé di'ak. Investe moris sira ne'ebé di'ak. Tanba hahalok di'ak ne'ebé ita investe, sai hanesan sasukat ba ita, hodi prepara ita-nia an atu simu moris sira ne'ebé la iha rohan hamutuk ho Maromak ba nafatin. Tan ne'e agradese ba Maromak tanba Nia sei fó tempu mai ita hodi hala'o moris. Agradese ba Maromak tanba Nia sei fó biban ba ita hodi hala'o moris. Agradese ba Maromak, tanba nia sei fó oportunidade mai ita hodi hala'o moris, tantu iha família, tantu iha servisu fatin, no iha ne'ebé de'it. Tan ne'e ita uza didi'ak tempu sira-ne'e ho di'ak. Hala'o didi'ak ita-nia knaar sira-ne'e ho loloos. Hala'o ho responsabilidade. Tanba ikus mai, hahalok sira-ne'e mak sei sai sukat ba ita atu goza hamutuk ho Maromak iha nia reinu. Ema ne'ebé halo di'ak, Maromak prepara fatin ba nia. Ema ne'ebé halo loos, Maromak kria kondisaun ne'ebé di'ak ba nia, atu nia bele goza hamutuk ho Maromak ba nafatin.